Авылда, Күгәрсен ягында туып үскән бер егет Мортаза. Бар гомерен багышлап халкына, башкорт илен җитәкләй Мортаза. Эх, Мортаза агай, Сезгә бүген бөтә дөнья карай. Кыенлыкка әйдә бирешмә, без ышанабыз, ышанабыз һеҙгә. Эх, Мортаза агай, һеҙгә бөгөн бөтә донъя ҡарай. Ҡыйынлыҡҡа әйҙә бирешмә, беҙ ышанабыҙ, ышанабыҙ һеҙгә. Бер ауылда, Күгәрсен яғында тыуып үҫкән бер егет Мортаза. Еребеҙҙең яҙмышы ҡулында, телебеҙҙең ҡалҡаны Мортаза. Эх, Мортаза ағай, һеҙгә бөгөн бөтә донъя ҡарай. Ҡыйынлыҡҡа әйҙә бирешмә, беҙ ышанабыҙ, ышанабыҙ һеҙгә. Эх, Мортаза ағай, һеҙгә бөгөн бөтә донъя ҡарай. Һынауҙарҙы бергә үтәрбеҙ, киләсәкте беҙ сәскәле итәрбеҙ. Эх! Уҡытыусылар, уҡыусылар коллективынан ҡайнар сәләм. Эх, Мортаза ағай, һеҙгә бөтә Башҡортостан ҡарай. Беҙҙең яҡта икмәккә. Ҡыйынлыҡҡа Икмәк нисә уңған килен булһа, икмәк әйбәт була. Ялҡа килен булһа, иң уңған инде. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, туғандар! Рәхим итегеҙ беҙгә, Аҙнай мәктәбенә. Уң булһын эшегеҙ, изге булһын уйығыҙ, эшегеҙҙән йәм табып, торһон халыҡ ҡыуанып. Йәй каникул булһа ла, беҙ бер ҙә тик торманыҡ. Йәшелсәләр үҫтерҙек, ашхананы тултырҙыҡ. Мәктәпте матурлап, йәмләп, сәскә үҫтерҙек. Беренселекте бирмәнек, компьютер эләктерҙек. Бүләк өсөн бик ҙур рәхмәт Илдар ағайыбыҙға. Беҙҙең тырышлыҡты аңлап, ҙурлап ҡыуандырғанға. Бына, бына алда ҙур бурыс. Тик тырышып уҡырға, файҙалы хеҙмәт менән ышанысты аҡларға. Медицина мәктәпләрҙә туғыҙ йыллыҡта. Ә хәҙер рәхим итегеҙ Аҙнай мәктәбенә. Ел биш килә уҡыһаң, бейген. Менә пилмән не. Юка Баласы моны тырышып карыйлар, моны эшләргә монда. Әйе, безләр эшли. Түгәрәк алып. Или күпләп менә. Юк, класстан тыш түгәрәктә эшли. Биш касага ямырап астык бит. Әйе. Точно такой же типа, менә шунда сәхнәдә. Теге нидә, Чишмә районы, Яшьләр киләләр монда бит инде. Укучылардан башлап. Урамда туктап йөргәнсә. Рус дин урта мәктәбенә күчтеләр. Өйрәнүе еңелерәк булһын, урта мәктәптә уҡырға еңел булһын дип, бер-ике ата-әсә шунда күсерҙе. Гимназияға. Гимназия. Я матур шәскеләрдән Ярар, уңышлар килә. Рәхмәт. Балалар шулай хеҙмәтте ярата инде. Салават Юлаев беренче. История. Газ салырга кәрәк. Шуннан әле пассивныйларны бөтер, кәметергә кәрәк. Үлән күбрәк чәчеп, халыкка мөмкинчелек бирергә кәрәк. Мал тотыр өчен. Халыкта малы булһа, аның киләчәге бар. Һәр дворда өчәр, дүртәр һыер тотырга кәрәк. Икмәк тә үзегез пешерергә, аты магазинга йөрәгез. Килен кеше икмәк пешерергә тиеш, тукмаш кыркырга тиеш, шәл дә белергә, носки да белергә. Аты хәзер киленнәрне магазиннан икмәк алган киленмени ул? Башҡорт ҡыҙҙары тем более. Әйе. Ә? Монда үзләре пешерәләр. Дөрес. Икмәк алыусы юҡ монда. Ниләр бар инде милиция? Юҡ шунда, милиция юҡ, авылда бу яҡта бөтөн тегермән юҡ. Ситкә йөрөйбөҙ. Беҙҙә бит ниләр, әбиләр дә башлана. Әле менә карап торам, 7 генә бала уҡый. Шул ҡәҙәр ҙур ауылда. Минимум монда 30-40 бала уҡырға тейеш Исмәғил. Йәштәр эшләмәй. Исмәғил. Йәш, давай тырыш. Мына голова йәш, әле матур ғына. Үҙебеҙҙең егет бит, үҙебеҙҙеке. Бик артыҡ маҡтағыҙ, алып та китереп алып бара. Беҙгә тоже кәрәк. Ярай һеҙгә уңыштар, рәхмәт һеҙгә. Ярай һеҙгә. Иҫәнлек, һаулыҡ, рәхмәт. Таңға соғып килеүегеҙгә. Рәхимовыбыҙны да күрҙек. Аңлай белмәйбеҙ. Нигә? Матур бит, торсын. А? А, Вот где-то у вас есть ближе? Это делает его мастера. Он без фундамента, моментально в Хайбулах везде работает. Прекрасно. Вера? Ярый. Бер авылда, Күгәрсен ягында туып үскән бер егет Мортаза. Бар гомерен багышлап халкына, башкорт илен җитәкләй Мортаза. Эх, Мортаза агай, Безгә бүген бөтә дөнья карай. Кыенлыкка әйдә бирешмә, без ышанабыз, ышанабыз һеҙгә. Эх, Мортаза агай, һеҙгә бөгөн бөтә донъя ҡарай. Ҡыйынлыҡҡа әйҙә бирешмә, беҙ ышанабыҙ, ышанабыҙ һеҙгә. Бер ауылда, Күгәрсен яғында тыуып үҫкән бер егет Мортаза. Еребеҙҙең яҙмышы ҡулында, телебеҙҙең ҡалҡаны Мортаза. Эх, Мортаза ағай, һеҙгә бөгөн бөтә донъя ҡарай. Ҡыйынлыҡта әйҙә бирешмә, беҙ ышанабыҙ, ышанабыҙ һеҙгә. Эх, Мортаза ағай, һеҙгә бөгөн бөтә Юҡ, мин былай ҡаршылағаным. Сәскә биргән булманы? Миңә йөрөп сыға торған икмәк белән, ана шул мин белмәнем. Эйе, итеп кемгә Мин көтөп торам, ни, Фәрдә ҡатынына сәскәне бирергә, аны ҡулы занятый икмәк белән. Әлфинә үҙең ултыр инде, үҙең дә ҡал. Үҙең барып Мин алып киттем, һәм ипин алған. Ана карамасын инде. Сразу мин ага рәхим булған теге сәскәһен биргәс. Мин бирҙем дә, мин дә торам, нишләп торалар икән? На будущее.